Phuas, zoo sab tau ntsib koj na. Yus yuav xyum has lug Faaj Kis los yus has kom zoo zoo, cuab lub suab kom meej meej, es tsis txhob qw los los vaj vaaj ne ua me nyuam yaus yog ib tug nom ua hauj lwm nyob huv nim no kas hoo kas moos es yog mus xum no ua cas yuav mus tag thaum mus no yog yuav tsum xyum has lug kom meej meej. Ib hnub koj kawm kom has tau ob lus, 10 hnub tes tau 20 lus, 100 hnub tau 200 lus. Lug Faaj Kis lug Meskas koj tau 200 lus xwb tes siv tau li lawm. Tes ib hnub dlhau lawm zuj zus tes 200 rau peb, 300 tes lug Faaj Kis muaj 300 lus lug nyob huv xwb ne. Lug Amelikas los tuaj. Yus has lug mas yuav tsum bonjour mesdames, messieurs, et mesdemoiselles, et les jeunes qui vivent en France. No txhais tau tias nyob zoo nam txiv kwv tij neej tsa hab cov ntxhais hluas tub hluas kws ua neej nyob rau Faaj Kis teb. Lu lug nuav koj yuav tsum coj lug xyum has na. Koj xyum has qug kuv lu lug nuav kom meej meej tag mas koj mam coj lug xa dees has rau kuv nuav ua kev lom zem na npawg na. No ne koj hnov xwb ne, lwm tus twb tsis hnov ne. Ok, mas nim no koj has tau qhov nuav kaab lug nuav tag lawm, tes lwm zag koj has lwm kaab tes koj tuaj tau 20 lus lawm, 20 lus twb siv tau lawm. Faaj Kis has tas kuv nyam koj no mas Faaj Kis has tas je vous aime bien, kuv nyam koj heev. Yog yus has rau tus hluas nkauj no mas yus has tas je t'aime, kuv hlub koj. Mas yus has rau nws tas et vous, vous aimez no tes koj puas nyam kuv? Cov lug nuav yus yuav tsum xyum has li nuav, es thaum koj nrug ib tug tuab neeg nyob Faaj Kis dlaim av txuas lus, koj tsum xyum pib has nyob zoo, hauv dlej no hauv cas, has li cas. Amelikas hauv dlej no, Amelikas tas I drink water, kuv haus dlej. Hauv Faaj Kis has tas haus dlej no Faaj Kis je bois de l'eau, je bois de l'eau. Amelikas has mas Amelikas tas I drink water na. Kuv has no mas kuv xaav kom koj txawj, kuv xaav kom koj pib xyum has lug. Txhob ua tej tas npluaj es koj ua paj tij nag kev es rau Amelikas nplog pawg lug es mus txug es tsis paub nrug luag txuas lug li. Puab tseem lav kuv tas, es xuas kas me, hu phas xas Askiv pom. Kuv tas, koj hu no ib nub, kuv mus txug na tsev yog Faaj Kis. Tes kuv tas ua li cas mej ua li nuav? Muaj ib lub cas npaub lug tsoo peb, mas peb ob lub mus tus qaug tag nrho es koj paab has kom puab hu nim no ambulance tuaj thaub peb. Ambulance los cov tsheb kub phais na, puab yeej has lus Askiv, puab yeej txawj has lus Askiv tab sis mas yus ua ib tug tas npluaj es tsis paub lus Askiv es yuav ua hauj lwm li cas na npawg? Tsis yog kuv thuam me, tab sis mas lus Askiv, lus Faaj Kis no yog ib co lus international. Tus Askiv no los koj has lus Faaj Kis nws yuav tsum paub, tus Faaj Kis koj has lus Askiv los nws yuav tsum paub. Puab yog ib lub teb chaws luaj, puab coob tshaj peb. Es peb ua ib tug tas npluaj peb has lus Nplog xwb yuav cas siv tau lawm. Koj xaav kom luag tuaj ua si koj lub teb chaws kom koj tau nyiaj ne, koj fwv koj cov tuab neeg lug has lus Nplog xwb yuav cas siv tau. No mas tsis yog thuam, no mas yog kuv has lug vam meej, has kev vam meej na. Tus Fab Kis na, luag qw tas I need help, I need help, tsaa tes, kuv thov kev paab na, kuv Kuv xaav tau kev paab na, es twb tsis muaj tuab neeg paub lug lug no na, es tas npluaj tseem lug nug kuv na. Ces kuv xav has rau yawm tas npluaj ntawd tas, nwg has tas, xob qhov ntxheb lwm deb, xob deb, xob deb no na. Es mej puas tau hu lub kub phais tuaj? Tas npluaj tas hu lawm. Ces kuv xav mus has rau Faaj Kis tas lub phais, ambulance tuaj tuaj na, ambulance no mas yog lub lub kub phais na. Ces puab tuaj tuaj lawm, thaj tsam 5 nas this los 6 nas this ces tuaj txug lawm, mej txhob nyuaj sab. No ces Faaj Kis txhais le tas ua tsaug ntau. Mas npawg, peb lub teb chaws Nplog no peb pheej has lug Nyab Laj has lug Suav ne, mej vwm lawm los? Nyab Laj hab Suav no tsis yog tuab neeg vam meej na. Nyab Laj hab Suav no yog tuaj pub tuaj nyag mej noj mej haus xwb na. Luag cov tuab neeg tawv dlawb no luag puab tuaj ntuv mej tsob ntoo nqa mej thoob dlej mus haus. Oh my God. And you like fuck me? Koj puas nyam nrug kuv sib tsoob no na? Ok. Ho Faaj Kis mas Faaj Kis tas, vus vus le ni ke ve muab no tes koj puas nyam nrug kuv sib tsoob no na? Yuav tsum has cov niag lug phem phem no ua ntej. Cov niag lug no mas qhov zoo mas yeej kawm nyuaj no npawg na, cov qhov phem mas yeej kawm tau sai os. Lub nws no, lub paum no mas Amelikas hu ua pussy no na. Pussy no tes yuav has lus tes ib lub roob kws muaj xim zoo nkauj no mas, koj tas pussy no tes yog lub pim no. Ho no Faaj Kis hu ua la suj, la suj tes lub paum no. Ok. La bij tes rab qau, le kuj yog ob lub noob qais. Luag has lus taag yws tsis txaus, yog leej twg has lus taag rau yws es yws tsis tshua txaus sab tes yws tas moo kwj no tes, yws tas has lus no tes yuav has tes lus Nplog tes tas hu khi kuv ni no na. Tis paj le de moo kwj, koj has meej vaub hu khi kuv as no na. Ok, cov lug phem no mas koj kawm tau sai os, ho cov lug zoo zoo kws muaj mas laj nyaj no mas maj kawm tom qaab na. Ok, txhob nyuaj sab. Koj nrug peb lawm, koj nrug Dua Tuaj Xyooj puab tham, koj yuav tsum tas Dua Tuaj Xyooj sib tsoob no has li cas no tes Dua Tuaj Xyooj yuav tsum qha koj tam sim noj mov has li cas. Tes ib nub kawm ib lus, 10 nub kawm 10 li. Nais phoo Vaj Pov no, nais phoo Vaj Pov niam nyob tsawg kawm na los xaa kheev tus Meskas nrug nraim no xwb tes nws nug lawv tsis, nais phoo Vaj Pov nug lawv tsis los luag qha. Npawg, vib thim kws koj moog es nws los hluas nkauj twv tsis tau tas koj yog Moob Nplog na, yooj yim xwb na. Koj mus txug ntawm tej hluas nkauj kws muag khoom los yog hluas nkauj taug kev tes koj tas me nai, es kuv tsis paub lub zog no es yog zog hu li cas hab, moog no rau Vias Cas hov dleb, nws no xa los puag khum no nyob sab twg ne yom no tes puab tas koj tuaj twg tuaj koj tsis paub, ua cas koj tsis paub kev koj nug kev na? O, kuv los txawv teb chaws los ne, kuv tsis paub, nej puas yog hluas nkauj no tes qhov no qhov pib ntag. Txhob ruam ruam es nim paub ub paub nuav nim pav Vias Cas ti nkaus Vaj Vias tes luag kuj tas Moob Nplog no xwb. Yuav tham hluas nkauj yuav tsum muaj kas moos os npawg os. Koj tham hluas nkauj koj tsis muaj kas moos tes koj kas moos tuag tes koj yoo paum tuag nti xwb. Muaj cov Moob Nplog kws kuv paub na, puab tas kuv xaav ua Moob Meskas na, yuav ua li cas kuv nyuj yim xwb. Ok, koj rau kuv khau naav kuv lub tsho, ntoo kuv lub mom, koj txhob has lug na, kuv has li cas tes koj has li ntawd xwb tes moog txug tes kuv tas kuv yog Moob nyob nram Lav Tsib Caug, kuv coj kuv tus npawg los puag tim Amelikas los kuv coj nws kiv tuaj ncig ua si, nws txom txom nyem tsis muaj poj niam tu nws, nws los nrhiav poj niam seb koj puas nyiam nws os no tej. Hluas nkauj qhuas tsis qhuas, kuv rau khau khab. Kuv rau khau khab, kuv hnav tsho khuam, nws no kuv ua tus nam, ua tub tug nam, ua nuj nuv xwb mas, ua li no ruam ruam ces kuv tus phooj ywg Hmoob Nplog ntawd ces kuv nyiam tas lawv hais li no es koj puas nkag siab? And you okay? And you understand? Koj hais li no rau nws ces nws yes, yes, yes no ces nws tias yog Hmoob Amelikas tam sim li hov npawg. Ok, nkag siab los tswv yim ua Hmoob Amelikas yooj yim xwb na. Kuv kheev muab dluab rau kuv cov phooj ywg mus tham hluas nkauj ho thaub. Npawg, yus yuav tsum khaws nyaj euro hab khaws nyaj dollar, cov 10 dollar, cov 100 dollar, cov nyaj 20 euro tej ntawd ces koj yuav txa Hmoob Fab Kis ces koj yeej rhu koj cov nyaj los Suav no, coj los Suav ib lwm os. Kuv cov nyaj tshuav, cov nyaj xov, kuv muab pauv tag tshuav qhov no pub dlaim rau koj ua saib ua dlab muag no ho npawg. Qhov yog koj txa Hmoob Amelikas ces koj muab kiag dlaim 5 dollar pub nws tias saib ua dlab muag, dle dle, nqa tsis tau dab tsi lus, muab rau hluas nkauj ces sim neej no Hmoob Nplog muaj nyaj dollar na, Hmoob Amelikas xav muaj xwb. Koj muab rau nws ces nws yeej ca sab kas ces tsuav ntsuag tuab ntws xwb npawg. Txuas txij nws paub ces nws tuaj mob laus tas ces tej no mas yuav tsum nyob qhov tsawg khwv tswv yim hov. Hu ua lus lus Nplog mas txaj has tawm ntawm lub qhov ncauj li na. Has lus Hmoob hab yes hab ok xwb lauj npawg na. Ok, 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 yes, yes, yes na mus li koj tsis txawj lus tias has no. Ho txhob has lus txuam lus Nplog, has lus Hmoob txuam lus Nplog, has lus Hmoob txuam lus Nplog mas tsis zoo na. Has lus Hmoob txuam lus Nplog ces koj lub meej mom ces poob nthav tam sim mus ua Hmoob Nplog ces hluas nkauj tsis nyiam koj lawm na tau. Ok. Cas tswv yim yuav ua Hmoob txawv teb chaws no yooj yim kawg na, cas mej tsis txawj ua, yog koj tsum yuav tham hluas nkauj ces lub nuav ntawd na npawg na. Maj nrawm nroos ces tau qab mij saj txhua mo xwb mus los tsev.